Vous pensez comme moi, hein? Il fait un temps de gueux. Voilà. On a courbé la tête tout l'hiver, sous une neige comme on en voit peu dans une vie d'homme. Hein? Et voilà que le printemps mouille les chiens jusqu'au fond de la niche. Enfin quoi? De quoi faire pleurer les plus optimistes. Voilà. Alors, pour vous, une histoire pour nous rappeler qu'on va toujours vers du mieux, pourvu qu'on veuille bien y croire, que rien n'est perdu d'avance et qu'il faudra bien qu'un jour il fasse assez chaud pour qu'on nous impose un muscadet bien frappé à l'ombre de la tonnelle. Voilà. Il semble bien à ma mémoire qu'il s'appelait Jean Boiteux. Et il l'était, ça c'est certain, tout aussi Jean que boiteux. Mais bon garçon, travailleur, honnête, pas un était plus brave que lui dans tout le beau pays des Corbières. Voilà, il faut le dire. Et puis, amoureux de la fille d'un rude tailleur de pierre qui avait fait fortune dans les cathédrales, mais la belle était cruelle, voyez-vous, comme il se doit. Enfin, quand il osa déclarer sa flamme, elle lui a ri au nez, affirmant à qui voulait l'entendre qu'elle n'épouserait jamais un boiteux, à moins qu'il ne soit duc ou fils de roi. Alors, à défaut de couronne, il a pris le violon. Réaction étrange, probablement thérapeutique. À vrai dire, il comptait par son art faire danser dans les bals de village et ainsi reluquer les tressautements des saints girons de celle qu'il aimait. Voilà. Hein? Hélas, il fut si troublé de l'avoir virevolté devant lui qu'il fit à lui tout seul un élevage de canards. Voilà. Or, vous n'êtes pas sans savoir que dans cette région, on apprécie la bête en magret, foie gras, confit, mais qu'en musique, ce volatile est honni. Voilà. Alors, il y eut des cris, des sifflets, et tant de moqueries qu'il en fut affreusement humilié devant la blonde aux poumons expansés. Lassé de vivre ce calvaire, Jean le boiteux s'en fut, clopin clopant, trouver la branche d'un vieux chêne, et il se passa la corde au cou. S'en vint alors un voyageur solitaire dans la poussière du chemin. « Tiens, tu tombes à pic, toi !» dit Jean, la gorge serrée par les sanglots et par la corde. Parce que c'était le diable. Oui, il l'avait reconnu sans peine à son œil rouge et glacé à la fois. Écoute, mon âme contre la fortune d'un duc. Le marché te convient? L'autre n'hésita pas. C'était un temps lointain où le cornu manquait de disciples. Un parchemin vite griffonné, une goutte de sang pour toute signature, et voilà mon boiteux qui s'en retourne en ville dans un carrosse aux armes dorées surplombées d'une couronne ducale. Hélas, je sais pas moi, un autre prince était dans la place, une sorte de jeune beau dont la gueule d'ange s'est agacée les honnêtes gens, et la belle ricana de nouveau en voyant la richesse de Jean. « Oh, attends, je veux un homme beau, moi! Adieu, pauvre boiteux !» Et ça me fut courir au bal des petits marquis, quoi. Alors là, pour Jean, ce fut trop. Et il s'en fut retourner voir le diable. « Libère-moi, dit-il, du souvenir de cette fille, ou alors j'entre au monastère, tu m'entends ?» Oula, mais c'est qu'il est sérieux, se dit Belzébuth. Écoute, gamin, regarde. Vois-tu cette cave où d'ordinaire on range le vieux bois? Va, cours-y. Je vais t'apprendre les secrets d'un breuvage qui apporte l'oubli. Et c'est ainsi, dit-on, que dans un repli de Corbières, un boiteux sans amour appris du diable les secrets de l'alchimie du vin. Il y gagna l'oubli, mais garda assez de vivacité d'esprit pour prendre encore le diable par la manche. « Vieux compère, donne-moi à présent un violon capable de faire danser les plus endormis du village, qu'ils le veuillent ou pas. » Et Jean, son vin joyeux et son violon magique,
firent des soirées mémorables sous le ciel étoilé des Corbières, faisant danser jusqu'à épuisement ceux qui riaient autrefois de sa jambe raide. Et quand le cornu s'en vint chercher son dû tout à la fin de sa vie, il entonna une gigue si endiablée que le maître des enfers, incapable de cesser de danser, finit par demander grâce après 4 bonnes heures de tressautement. Le parchemin fut brûlé et Jean, maître du vin et de la vigne, fit encore danser longtemps les amoureux de village. Et à ce qui se dit, son vin a remplacé son violon. Et quand le printemps se fait trop désirer, il suffit d'en ouvrir une bouteille. Au premier verre, on oublie les rigueurs de l'hiver. Au second, les déceptions de l'amour. Et au-delà, on danse jusqu'à la mort des étoiles.